Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla amaqilla amataqa llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pañaykuna kaqay chaykaramuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 25 junio killa, 25 junio killapiña kakullachkanchik wawqillaykuna pañaykuna, horanchikpas 8:09 de la noche, 8:09 de la noche. Wawqichallay panichallay taytanchik sutinpi rimakuykuylla chaynaqa riki kunan punchaw ya rimaysun. Ah, qayna punchawtaq karqa Día del Campesino, aw campesinokunaqa punchawnin. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna mana riki aw mana saludaykamusqaykichik pan qunqarullasqani, qunqarullasqanchik kunanpas igual aw feliz Día del Campesino riki wawqichanchikkunapaq panichanchikkunapaq llakra ruruchiqkunapaq. Ah, bueno, wawqillaykuna pallaykuna manaraq chaymanta masta rimachaykuchkaspa ya yachanchikña, yachanchikña kay domingo punchawtas kanja corte de energía eléctrica kay Huamangapi. Ah, chaynata riki gobierno regional de Ayacucho mañaykullachkan kay electrocentrota, electrocentro apakachaykuyá, kaytaya conectaykusunchik nispa yachasqanchik hina riki ah, kay gobierno regional Ayacucho musuq estadiota ruwachkan riki aw kay Huamangapaq. Chaysi riki ukunta riki cablikuna cruzachkan chay conectanankupaqsi kay domingota mana achki kanqachu, así que mana achki kanqachu todos los distritos provincia Huamanga, ah, provincia Huamanga mana kanqachu chay 16 distritos de provincia Huamanga wawqillaykuna pallaykuna 15, ah, 15, 15 distritos de provincia Huamanga mana kanqachu. Nirunchik ya kay Vincho, Socos, Tambillo, Acocro, lliw muyuriqpa wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik. Chayninata niwachkanchiktaq localidades de Tambo Lamar, Tambo Lamarpipas mana kanqachu, Tambo, San Miguel, Anco, Luis Carranza, Chilcas, Chungui, chaymanta kay Cejlla, Cejlla, wak provincia Angares nisqan mana kanqachu Cejllapi, Julcamarcapi, San Antonio de Antaparco nisqan, chaynata Santo Tomás de Pata. Ah, chaynaqa mana kanqachu, preparachakuy, preparachakuykuychik chaynataq riki kay distrito de Huajana, provincia Chinchero, región Apurímac nisqan chaykuna mana kanqachu achkiya, chaynaqa sapa punchaw willamuchkaykichik yanqataq yanqataq mana yacharqanichu ni celularniytapas cargaykusqanichu, kay ruranay karqa wak ruranay nichkawaqchik rikaw. Ah, bien, wawqichallay, panichallay, chayñataq riki, chayñataq justamente rimachkarqanchik chay del campesino, solsticio de invierno chaykunamanta hayninpa rimarqanchik. Ña rimarunchikña, pero kunan riki niwachkanchik arí kay invierno nisqan kay chirinan punchaw qallakuykun kay 21 de junio, chay karqa año nuevo andino, chay punchaw qallakuykun hinaspataqsi tukunqa 22 de septiembre, ah, 23 de septiembre paq rika primavera. Ah, primavera rika kan takillapas primaveramanta, ah, achkallan takillakuna, entonces chay takichaykuspa primavera achkasunchik ya tarpuy qallariña, rika tarpuy qallariña. Mana yachaqkunapi imaynanpi año nuevo andino, porque chay ninchikña solsticio de invierno, chaymi kay 21 de juniota yaykukamullan, ima riqsisqa kay inkanchikkunapa tiemponpiñataq como año nuevo andino. Yachanchik riki de que kay calendario gregoriano chaypimi kay invierno o chaymi chay año nuevo kay normal año nuevo riki aw Navidad año nuevo chay qatinakamun. Yachanchik riki chay hasta peliculakunapipas Navidad nispaqa riki ala alay lasta ukupimi festejanku riki chay peliculakunapipas Navidad Año Nuevo nispa riki aw. Paykuna kachkanku solsticio inviernopi justamente chaypi kay musuq wata cambiakuy riki aw, pero como chay calendario gregorianowan ñuqanchik llamkanchik a nivel mundial hinañamiki chay riki aw, hinaptinqa riki siempre kay diciembre killapi solsticio de invierno wak norte lawpi kaqwan riki celebranchik chay año nuevo global nisqanta. Mientras kay sur lawmanñataq riki kay 21 de junio año nuevo andino, ¿ah? Entonces chayna wawqillaykuna, incluso chay punchaw ña rimarqanchikña, incluso mapachakunawan tupachispa tupachisparaq. Chay niwachkanchik, por ejemplo, ña riki rankachuchkanña, rankachuchkanña. Wawqillaykuna, pallaykuna, llapa yakukunatapas, imakunatapas, chuñuchata rurachaykunaykichikpaq, waka kulluchaka, chaynallataq riki uchuraqay, chaypi kaqkuna, kay Huanta Altun lawpi kaqkuna, chuñuta riki ruranku, sumaq llataña, chuñu muray, chaykuna. Entonces, qamkunapaq ya qasapas qallaykamunqaña, cosecha tukuykunña, papa cosecha, wakiqpaq manaraqchusmi, manaraqchusmi. Haykapitaq kachkan festival de la papa nativa kay Kulluchakapi? Bueno, mana yachaykunchikchu. A ver si me dan un avisito, pues, icha pasamos riki watan watan siempre acompañanakunchik. A ver si nos damos un saltito, a ver, manañachus kunan wataqa imaynataq karunqa, a ver. Ojalá tiempochachakuykus chayaykullaswanchik riki watan watan mana pisi riki kay celebrana kaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Mari mari wawqichallay panichallay mari mari kay programallanchikpi chayna niwachkanchik riki kaymanta masta rimachaykusunchik tumpachatawan. Por ejemplo, kay Servicio Nacional Meteorología e Hidrología SENAMHI niwachkanchik riki kay huk llaqta Ranrakancha, mana kay ñuqanchik lawpi Ranrakanchachu, kay Vinchos lawpi kan Ranrakancha, mana chaypichu, sino kayqa Apurímac Chincheros. Chaypis tupuykunku hinaptinsi temperatura chayaykullan hasta menos 20 grados centígrados, mamallay mama chayqa riki nisyu chirichiki kakullan, chaysi riki tarikun kay 3000 metros sobre el nivel del mar nisqanpi riki. Entonces chaymi recomendawachkanchik riki, chirichapaqqa riki hunichataya raktachataya churakuykusunchik pachanchikta wawqillaykuna pallaykuna, hinaspataq riki ama chirikunata upyachkasunchikchu heladoskunata ama ama, sino hunichata huni yakuchata mana chayqa uquwan broncowan hapichikuchkaswanchik. Aynaqa wawqillaykuna pallaykuna kaq nichkan riki chay Ranrakancha nisqanpiqa hasta sachakunapas tikarqaris justamente kaq kaypi huk sacha kachkan. Sacha hinaptinqa llaqinkuna lliw tikarusqa ruyaqllatañam pacharukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam pasakuchkan kay chiri yaykuykaramunña hasta mes de septiembre, chawpi killa septiembrekama, ni chawpi killapas 22 qariki mas waklawchañam, Entonces, hasta septiembre killakama, kachkanchik junio ña 25 piña, kay huknin hamuqtaqa juniopas tukurunqaña, julio, julio, agosto, septiembre, ratullam pasarunqa chiriqa wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari wawqichallay panchallay, ma rimari chayñata riki 20 carrokunata riki wawqillaykuna pallaykuna, kay unidad de fiscalización de la Municipalidad Provincial de Huamanga wawqillaykuna pallaykuna depositoman aparullanku 20 carrotapuni wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa nichkanku imaynanpis apaykunku por delitos contra la vida y el cuerpo y la salud y el patrimonio y seguridad pública. Mamallay mama, tanto tanto delito kaypi nichkan contra la vida, el cuerpo, la salud, patrimonio y seguridad pública nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay delitokunata riki kay 20 carrokuna riki wawqillaykuna ruraykullanmanku kasqa. Chaypitaqsi riki kay a través de ima ninkun kayta fiscalización ninku, a través de unidad de fiscalización chayllata riki Policía Nacional Perupis yanaparqa hinaspataq yanapasqataq Primera Fiscalía Provincial Especializada en Delitos de Corrupción en Huamanga, wawqilla, paykunapas participasqaku. Hinaspa riki paykuna justo chay intervención ruraspa 50 carrota riki qawaykullasqaku qawanta ukunta cumplichkanchum chay requisitokunata llamkananpaq, ichachun faltachkan SOATnin, ichachun faltachkan licencia, ichachun faltachkan chay imam carrokuna qawananku mecánicachu, chaynin quizaypas fallachkanpas. Chaykunata wawqillaykuna mana chayllatachu qawarisqaku, sino habilitacionnin kachkanchu, sumaq capacitasqachum kachkan choferkuna, cobradorpas, cobradortapas nichkarqaku sumaq pachachayuq chalecochayuqmi cobrananku nispam riki, manam chaytaq cumplichkankuchu, chay seguramente chay descuidadokunata riki justamente apaykullanku depositoman, ¿no? Nichkan riki medida de seguridad esenciales chaypas kanan, chay carropi kanan botiquinchan y extintor nisqanpas, chaynapi chay carro rupaptin ahí mismo chay extintor riki chay ninata amachanankupaq, botiquín ima accidente kaptinpas chaywan atendenakunkupaq. Pero imam pasakun a veces chay botiquín kaytaq kachkan riki, sutilla chay carro kuchupi o choferpa chay tiyanan qipanpi sutilla chay botiquín churarayachkan. Pero kaqallan wawqillaykuna pallaykuna botiquín ninallapaq mana hampiyuq, mana básico kanchu wawqichallay panchallay, manan básico kanchu. Y pero igual llamkachkanku rika, llamkachkanku. Entonces chaysi kay 20 carrokunata apaykunku depósito municipal nisqanman. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna mamallami ñuqapa uquñam hapinayawachkan chiri chirichamiki. Nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Cusco lawpi ari qayna punchaw kay willakuyta uyachkarqanchik Cuscopi riki warmakuna achkallay achka intoxicakurunku. Hinaptinmi chay primero willakuypi nichkarqa ri warmakuna intoxicakurunku hampitas rantiramunmanku kasqa farmaciamanta nispa. Imayna farmaciamantaqa achkaq achkaq rantimurakuqqa imaynataq chayqa nispa ñuqa tapukullachkarqani. Chaymantaqa riki aclarakamunña imas kasqa campaña wawqillaykuna pallaykuna campaña de desparasitación nisqanta rurasqaku desde el gobierno regional de salud de Cusco, kayqa Cuscopi pasakun. Cuscopi wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regional de salud venenaron llapa warmakunata. Chayta nichkanku kayqa negligencia, presunta negligencia. Imaynamá chay veneno hampita hina, ari ñuqa nini veneno, pero kay rimaypi nin intoxicación. Pero intoxicaku imawantaq, algo tóxico nisqanta upyaruspa. Pero chay tóxico imaninchik quichuapi veneno, pues más riqsisqa rika, más fácil entendinapaq. Entonces chay pasakun kay distrito Cusipata nisqanpi provincia Cusqueña Quispicanchi lawpi wawqillaykuna paykuna chaypi riki campaña de desparasitación nisqanta rurasqaku riki wawqichallay panchik hayninpa martesta, martes punchawta chaymi qayna punchaw chay intoxicación karusqa kay institución educativa Tupac Amaru nisqan wawqillaykuna paykuna chay Abne Abdedazol chay hampita riki chay desparasitadorta riki llapa warmakunaman lliw upyarachisqa enfermerakuna. Chay uruykim kachkan wiksaykipi chunchulnikipi desparasitasunchik nispalla chay riki jornada de desparasitación nisqan o rutina contra los parasitosis nisqanta rurasqaku wawqichallaykuna panchallaykuna. Y chayta riki llapa warma upyarullarqa kay carbapecina nisqan hunantas hukta qurusqaku nichkan kaypiqa. Ay, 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 imam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna porque kay, a ver, kaypi nichkan rikaw huk grupos chaskirusqaku carbamapecina nisqanta. Chayqa anticonvulsivante de uso controlado nisqan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kunallan chay qatipaykusunchik imataq chay carbamazepina. Porque chay abdedazol nisqantas wawqillaykuna pallaykuna upyachinanku chaysi chay parasitopaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero, a ver, kaypi tapuykusunchik, imataq pasakuchun, no pasa nada. A ver, kunallan, manachus kay maquinanchik qaswachkanchikchu. Vamos a ver, a ver, a ver. Kunallan kay copiachaykusunchik. Albendazol, ajá. Imataq chay albendazol? Albendazol wawqillaykuna, panillaykuna, chayta riki desparasitacionpaq qunqa. Chaysi sirvikun chay infecciones parasitarias intestinales nisqanpaq. Chayta qunanku riki chay parásitos como oxyuros, acarosis, estrongyloides nisqanpaq. A veces chay uruchakuna siempre cuerponchikpi kachkan riki, misichakuna, allquchakuna, imacha hasta hachakunapipas kachkan, chayta riki simintakama riki yaykurun, hacha makinchiktakama yaykurun cuerpochanchikmi, chay ukupi kawsakun riki, chaypaq chayta upyana. Pero imataq pasakurun? Chay enfermerakunas en vez de chay albendazol nisqan qunanta qurusqa carbamazepina ninchu imaynam chay mamallay mama kaypi ni rimaytapas atinchikchu hampikunap sutinta carbamazepina mapecipina. Ay, chay riki imapaq servikun? Epilepsia unquypaq, chay riki nin chayqa chay crisis convulsiva nisqanpaqsi chay epiléptico runakuna upyanan chaytaqa, o sea, chay wañuy mañayuq ninchik riki, aw chay wañuy mañayuq runakunapaqsi chayqa servikun, chaytas upyarachisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pitaq kaypi huchayuq wawqichallay panchallay lliw sipirunmanchu karqa warmakuna, aunque mana sipinmanchu karqa, porque kay hampi riki chay wañuy mañayuq runakunapaq wakiqtachiki chay hampi chukarun wawqillaykuna pallaykuna. Efectos secundarios justamente imas hapisqa kaypi nichkan chay carbamazepina nisqanta upyarunki hinaptinqa hapisunki riki sunqu muyuy, chaynallataq puñuy hapisunki, hinaspaqa manaña rimaytapas atinkiñachu, yanqataña loco hina rimakunki, chaymantaqa riki sunquyki muyunqa, simiki chakinqa, gomitanayasunki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay kachkan riki, tabletas de 200 megagramos y 400 megagramos es supresión oral. Chayta pantaruspa upyarachisqa kay campaña de desparasitación nisqanta rurasqankupi kay institución educativa Tupac Amaru nisqanpi estudiaq warmakunaman wawqillaykuna panchallaykuna. Chaysi riki wakiqkuna ariki chay warmakuna justamente chay mareos, náuseas, dolor abdominal, temblores, malestar general chay haperus ahí mismo riki chay protocolo de emergencia nisqanta qallaykulla hinaspapas kikinkupa huchanku wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, wawqichallay panichallay, paykuna responsabilizakunan riki, aw responsabilizakunan, hinaspataq niwachkanchik kaypi riki personas salud nisqantapas movilizaykusqaku kay gerente regional de salud Wiraqucha Omar Farfán Ochoa pay riki nin apurawllamanmi antes yanapaykuniku ama preocupakuychikchu kay Kusipatapi yachaqkuna warmakunataq atendiykuchkaniku wakiqta riki aparunku hospitalman wakiqta postakunaman chaysi riki 32 yaqa 40 warma wawqillaykuna pallaykuna intoxicakurunman kasqa kay Cuscopi, pero mana kikinkumantachu astawanqa enfermerakuna chay campañapi doctorkuna upyarachisqan rayku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkanña desde Gerencia Regional de Cusco investigaykusunmi kaykunataqa imaynamá chay pantarunkuqa chay hampitaqa. Cada uno chay hampikuna kaqchallachiki kaqchalla pumuchapi nispachiki chay pantarunku hinaspachiki chay hukman qunankuta huk hukta riki qurunku. Mana chayllachu, mana chayllachu problema kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaynataq kaypi niwachkanchik negligencia kay hospital de apoyo de Sibia nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna chaypipas manas atendiyta munanchu doctorkuna. Arkaypi uyariykusunchik chay quejankuta wawqichallaykuna No reaccionan a una emergencia. Todos los que trabajan no saben reaccionar. Aquí está el médico, ni la de recursos humanos le he dicho faltando una hora que me transfiera y no activa, no sé, ¿cómo es posible que trabajen aquí en el hospital de apoyo de Sibia? Ineptos, profesionales que no saben atender una emergencia. Por Dios. Los voy a denunciar, ahí está la licenciada, recursos, el médico, que no me lo hayan podido auxiliar como debe ser. Son 2 horas que han demorado. 2 horas. 2 horas para hacer un auxilio de emergencia. Ay, chaynata wawqillaykuna pallaykuna ayllukuna kankupa riki ayllunkuna quejakullachkan redes sociales maña churaramunku riki wawqillaykuna pallaykuna a ver 2 horas mana atendisqakuchu unquqñataq waqakuypi sufriypi wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chaynam pasakun. A ver, pim chay mana atendiyta munarqachu kaypimiki publicaykamunayki karqa wiraqocha, aunque kunanqa ña redes socialespiña kachkan sutichantawan, ari kay hospital de apoyo Sibia nisqanmiki kay videowanqa seguramente autorakuna riki kallparinqaku o kay hospital apoyo Sibia pertenecen kay provincia Huanta lawman, así que Huantamanta riki kay red salud Huanta nisqanmanta llamkaykunanku y kay Huamangapiña a nivel nacional ña kay publicación purikuchka wawqillaykuna pallaykuna, por lo tanto autoridadkuna riki reaccionananñam imaynanpin chay mana apuraman atendichkankuchu, ari chay quejaqa siemprem kan puntamanta pacha wawqillaykuna pallaykuna mana apuraman atendikuy munaq chayqa siempre lo de siempre chaymi nikichik riki sutinta antaykuychik kayna videota fotota publicaykuruychik atin chaypim ichaqa riki chay mana atendiy munaqkunapas corrikachanqa nispa ichaqa riki kayna ruwaykullachkanku a veces wakinninchikqa mana especialmente chakra humilde wawqi paninchikkuna mana riki kay videokunata ruwaykullankuchu mana chay transmisionkunata ruwaykullankuchu entonces riki usuchin kay postapi kaqkunapas wañuy patanpi kaspaykiña hamuy kayqa riki emergenciaqa riki wañuy patanpi kaqkunallapaqmi nispas tutakuna o huk horakunapi riptinpas doctorkuna qaqcharullan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki kay programanchikpi mas rimari chayñata riki chaynallataq Hospital Regional Mariscal Llerena de Huamanga chaypiñataqsi doctorkuna qullqita cobrakunku. A pesar de que wakcha runakunapaqa kachkan seguro. Seguro de Integral de Salud o más riqsisqa como SIS. Entonces chay SISmi pagan doctorkunaman, chay SISmi pagan hampita gastaruptinkupas. Ari yachasqanchik hina kay salud wawqillaykuna pallaykuna qullqipa, porque particularman rinki, consultata paganki, aparte chaymanta hampichikunaykipaq paganki aparte, medicinata rantimunanki aparte, hina kikinmanta utaq farmaciamanta rantimunki, chaykunam gasto, ¿no? Pero a veces ñuqanchik kan segurunchik chay SIS nisqan postatapas maytapas kallpanchik, ¿no? Chaypi atendewanchik mana cobrawanchikchu. Qam ninki riki, oh, ari kachkan seguro y por lo tanto gratis atendo. Sí, qamtaq gratismi atendisuchkanki. Pero chay doctormiki churaykurun paytam nisunchikyá Tarcisio, ¿verdad? Tarcisio ari ri qamurqa tal hora, tal día kay unquymanta atendichikuq. Por lo tanto, señor SIS pagaway pay atendisqaymanta. Hinaspapas hampita quykachirqani kaqay kay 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 tanto cuestan chayampipas, así que señor SIS, chay qullqita pagamuy. Gastarunikum ñuqayku nispam wawqillaykuna paykuna paykuna reportanku. Chaymi papelkunata riki ñupuchisunku hukninta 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 riki chay SISqa wawqillaykuna paykuna. Entonces, Estado pagan riki wawqillaykuna paykuna doctorkunaman, chaynam doctorkuna hampiwananchikpaq y hampitapas quwananchikpaq y wañukuy kaptinpas chay seguro riki pampachin wawqillaykuna chaypas tasasqaña, taripasqaña. Pero kay Hospital Regional de Ayacucho, Mariscal Llerena de Huamanga, chaypis cobrakunku wawqillaykuna pallaykuna, hasta 1000 soles, hasta más wawqillaykuna panchallaykuna. Aparte sismantaqa cobrakuchkankuraqtaq y chay atendisqankumantapas cobrakunraqtaq. Mana llapanchu, sino área de traumatología nisqanpis chay pasakuchkan. Quizá wakiq áreakunapipas y unquqkuna mana riki quejakamunkuchu. Chaynapi mana yachanchikchu. Ajaya kaypi kay iskay documentota huruykamus churaykamunku. Ñas kayqa unay wataña. Runakuna con tal de atendinanrayku mana pipas rimarikunchu. Mana pipas quejakunchu, simplemente pagaykunkus upallalla tantom cuestan, por lo tanto paganaykim nispa. Achka médico kay ahora área traumatologiapi, pero quizá huk áreakunapipas wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq chay cobranku justamente manaya yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, como gratis atiendo, chay gratis kaptinchik seguramente mana kayta riki cubrinchu nis doctor niykusun, no cubre papay, tienes que pagar niykurusunki. Tenqa riki munay mana munay sanoyanayki kasqanrayku pagaykullanki riki. Qullqiyki kachkaptin mana kachkaptinpas. Pero kaqay nichkaykichik chay SIS, chay segurum pagan wawqillaykuna pallaykuna chay doctorman, chay doctor simplemente atendiykurqanim kay tal personata, kay tal hampitam quykachirani. Chaymi chay SIS ninqa, ay atendiykusqanki, por lo tanto, kaqaya sayachipamuyki nispa wawqillaykuna pallaykuna. Pero a veces munanchik riki, a veces kayna kaptinqa, bueno, ese será pues rimaychiki chay, mana, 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 kaypi kachkan kaqaya wawqillaykuna pallaykuna kay caso de Judith Guevara León, kay warmi Judith Guevara León, payta riki atendinanpaq apasqaku, incluso DNI nin, DNI 46 90 01 74. Payta apaykusqaku kay 9 de junio nisqan punchawta. Kay documentowan nichkan, kay Hospital Regional de Canán. Ima nispa? Kaypi nichkan kay tayta médico doctor Enoc Beliz. Paymi 1000 solista cobraruwan operawasqanmanta o warmayta operasqanmanta nin kay Judith. Warmayta operarqa, mana kikintachu operasqa, sino warmanta. Paymi riki pakikururqa, chay tullun pakikusqanta miki kay doctor operaspan cobrawan 1000 solista. Pero niki kaypitaq nin mana chay 1000 soles wayqaypi bolsikuypi karqachu. Hinaptinmi solamente quykurqani mitallata nin. Mitallatas quykunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Waranqamanta ruegakuptin ya 800piya quedasunchik nispa 800 quedanakusqaku. Chay 800 mantas 400 solesta riki chayllata conseguirurqa prestakuspachu imaynataya hinaspan chayllata pagaykusqa. Tanto ruegamentowan operarullan riki 400 soles quedaron. Chaymantaqa wawqillaykuna pallaykuna chay médico riki celularninman qillqayta qallaykun. Pagawanaykim faltachkan debiwankiraqmi 400 soles yapyaykamuway nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay kaypi nichkan claro y clarita médico doctor Enoc Beliz pay chay cobrakusqa. Chaysi wakiq mana quejakunchu kay cobroqa siempre wawqillaykuna pallaykuna. Manam cubrinchu chay sisniki nispas wawqillaykuna pallaykuna cobrakunku, pero cuando en realidad sichun chay reglamentonkunata riqsispata leeykunki hinaptinqa chaypi kachkan lista imakunatam kay sis cubrin, lista. Pero es mana chay listata ñuqanchikpa makinchikpa hatallinchikchu nitaq ñawinchanchikchu. Hinaptin chayta riki aprovechakunku kay malos doctores wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakun sapa punchaw nin wawqillaykuna kay hospitalpi, porque claro, sapa punchaw riki unquqkuna richkanku hampichikuq. ¿Ah? Wakiq mana simplemente riki sanuyanankurayku nataña kasuchaykunku doctorta hinaspa mana ni quejakunkuchu. Nada, dejarunku wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu qunqayta quejakurusaq hinaptinqa doctor riki manaña atendewanqañachu am quejakamasqanki aw nispa. ¿Ah? Pero kay carta ña lluqsiramun hinaptinqa imanintaq chay hospitalpi director Iber Quintana. Payriki nin wawqillaykuna pallaykuna gratismi kay hospitalpi atencionqa manam ñuqaykuqa cobranikuchu nispa. Entonces, gratis kaptinqa imaynanpi chay doctor cobrakuchka wawqillaykuna pallaykuna. Ah, entonces ña kay denuncia pública purichkanña wawqichallaykuna panichallaykuna, así que gobierno regional, chaynataq fiscalía, prevención de delito, doctorkuna cobrakusqanmanta interveniykullaychik wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chayna chayllataq riki kay tayta waykipas rabiachikuchkantaqma. Qullqi suwakuypi wawqillaykuna pallaykuna kay wayki riki. Campañanpaq kay naman rinanpaq riki allinta suwachakuykurqa aw. Mana kikinchu rirqa, sino wawqin rirqa congresoman rika como candidato. Y kunanñataq richkan brazonkuna riki. Regionmanñataq. Y chaypaq llapa obrakunamanta suwakuypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay hayninpa ña publicaykamunña gobierno regional de Ayacucho ñam tukurachinchikña asfaltado Yanama Carmen Alto, o sea kay Carmen Altomanta kay Akuchimay wakla waqtanta riki carretera richkan altonta waklawmanta wayqunta chimpachkan wak Yanamaman musuq carretera pistachaña richkan. Puntataq mana chay carretera karqachu wayqu kakurqa, hinaptinqa kay maymi purinallanta purina kaq chaki ñanpas kachkan o runa ñan nisun chaypas kachkan chaynin purina kaq. Pero kunanqa kachkanña riki kay law nin pistataña rurachinku ari chayqa funcionarqa unayñamá allpachallamanta. Pero kunan chayta pistachataña riki rurachinku kunan pista kay lawnin wak lawnin kachkanña riki Yanamaman chayanapaq. Kay Carmen Altollantaña riyta munanki, mana wak lawnin Santa Elenankunata manaña muyumuyta munankiñachu, hinaspaykiqa de frente riki chimpaykun Carmen Altomanta. Chaytas proyectaykusqaku 6 millones nisqallanta chay proyecto rurasqankupi. Porque siempre wawqillaykuna paykuna ima obrapas proyectoyuqmi kaw. Ya, primero riki huk perfilllata ruraykunku. Perfilqa bueno, mana proyectochu, simplemente un cálculo, un cálculo. Tupachaykachinka, kaynachat kaynachat más o menos kaynatachusmi gastarusunchik nispa riki, un cálculo, un promedio. Chaymi chay perfil. Chay perfilñataqmi yaykunqa riki aprobaruptinkuq alli ari allinmi rurasunya nispa ninqaku hinaptinqa aprobaruptinkuqa yaykunqa estudiomanña. Estudio nisqanman chaypi riki sumaq sumaqta presupuestanqaku hayka cementom yaykunqa. Bueno, kay casopiqa mana cemento yaykunchu, pero ari cunetakunaman chaynataq chay canalchakunamanqa chakapas ruranqa chaykunamanqa munay mana munay cemento yaykunanmiki. Entonces chay proyectopimiki wakiqkunaqa yachankichik proyectota, así que aburrikuchkankichik kaywan, pero mana yachaqkunapaq ya. Chaypimiki churanqaku hayka bolsa cementom yaykun, hayka volquete allpam yaykunqa, arenam yaykunqa, hayka volquete asfaltom yaykunqa, hayka clavom, hayka kilo clavom, hayka kilo alambretam gastanqaku, llapachan chaypi valorizasqa. Allpata kuyuchinqaku, hinaptinpas kay allpa kuyuchina chaypi combustible, a veces apa chay desmonte apay haykataq cuestan, lluqsikunqa tantos cúbicos de desmonte, chaykuna lliw valorizaykun, chaymi chay proyecto lluqsin. Entonces chay valorizasqas kasqa 6 millones de soles chayna. Aprobaykunku, ña qullqi lluqsiramunña, rurayta qallakuykunku, riku wawqillaykuna pallaykuna. Rurasqankuman hinaq kay 6 millones haypanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay 6 millones haykapim tukurun 37 millones wawqillaykuna pallaykuna pichqa pichqa kuti, suqta kuti, aw? Suqta kuti, suqta waranqa wawqillaykuna pallaykuna 6 por 6, 36, ¿ves? 3 más chanraq. Suqta kuti masnin wawqillaykuna pallaykuna qullqi yaykurun son 37 millones. Chaymi ñuqa tapukuni wawqillaykuna pallaykuna. A veces yanqam chay empresakuna lanzakun ñuqan chay obrataqa ruwarapusayki baratowan. Haykataq cuestan proyectoyki? Ah, cuesta 10 millones, ya. Ñuqa 9 millonesmanta ruwarapusayki. Allinmi 9 millonesmanta ruwarapuwasunchis. Es corrupción wawqillaykuna pallaykuna. A ver, imaynanpi? Allinmi nispa riki chay Buena Pro nisqanta chay evaluarkuna quykun. 9 milloneswanchu acaso chay obra qispin? Al doble, al triple, al cuádruple, wawqillaykuna pallaykuna. Ruwachkaptin, ruwachkaptin qullqiqa faltaña, ñutinqa ya modificación presupuestal manam qullqi aypanchu, ampliación, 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 adenda, adenda, adenda. Faltaron kaycharaqmi, faltaron wakcharaqmi, más adenda, adenda, hinatinqa imapaqtaq chay proyectota ruranku chay valorizasqawan? Hinaspaqa imapaqtaq chay empresaman hapichin? Entonces cualquier con tal de ganar, aunque sea yo pongo 5,000, 10,000 kanqa, yo la mitad llaman ñuqa ruwarapusaykichik. Con tal de ganar, pues. Pero ganaruspaqa acaso chay qullqiwanchu ruwarunqa? No. Chay qullqiqa ni haypanqapaschu imanmanpas wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi pasakuchkanqaya kaypi obra 6,000pa chanin tukurun 37 millones. Haykallatan asfaltarunku? 3.54 kilómetros chaynallata. O sea, 3 medio, casi 4 kilómetros, ¿ah? Ni 4 kilómetros haypan, chaynachalla, wawqillaykuna, chaynachalla kay. Hinaptin chay asfalto ima asfaltoñataq quri asfalto? Raktay, raktayta hinarunku asfalto icha autopistañachu richkan chayna cuestananpaq wawqillaykuna, ese es sobrevaloración. Ña chayta Contraloría hapiykurunña, ña chayta wawqillaykuna pallaykuna hapichkan, pero igual aquí no pasó nada. Corrupción total wawqichallaykuna, panichallaykuna kay obrakunapi. Kaq gobierno regional qhawachkanchik chaynallam pasakun llapachan obrapi a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna o a nivel distrito, a nivel provincias. Como conocedores del tema y como capítulo de ingeniería civil hemos promovido ante los otros presidentes de capítulos de ingeniería del Consejo Departamental de Ayacucho que esta, digamos, manera de ejecutar que se ha hecho ya costumbre en el gobierno regional, pues debe ser vista tal y como es, ¿no? Una obra que representa una ineficiencia, una incapacidad de gestión, que a veces se muestra a la población como un logro, ¿no? Cosa con la que estamos en total desacuerdo. No puede ser aceptable que una obra que inicialmente ha sido proyectado en 6 millones termine costando pues cerca de 37 millones. Y estoy seguro que cuando se liquide esta obra, incluso esa cifra va a ser superada ampliamente, ¿no? Entonces, Aparte de ello, lo que hemos cuestionado y lo que cuestionamos también con severidad es que este tipo de inauguraciones, sí, el gobernador regional actual ya con total desparpajo, pues esta obra lo utiliza para promocionar la candidatura del señor Huajoto, ¿no? Que actualmente está con pretensión de ser gobernador regional. ¿En quién recaería la responsabilidad, ingeniero? De por sí hay un perjuicio económico que no estaba planificado, como usted menciona, la obra inicialmente tenía un presupuesto aproximadamente de 6 millones, sin embargo ahora pues se ha excedido este presupuesto como tal. ¿Cuáles son los errores que han identificado? ¿En quién recae la responsabilidad? Definitivamente desde la cabeza, que es el gobernador regional, también asumen responsabilidad sus funcionarios, ¿no? Ahí está, wawqillaykuna panillaykuna. Oscorimachiki chayqa nichkan campaña ruwapchikunanpaq chay qullqim necesitakuchkan chay Wakututa riki lanzachkan. Wakutu jefe kanqa pay riki mandakamunqa. Entonces chayqa qullqita suwarukunku wawqillaykuna panillaykuna. Nada challapa, son casi 4 kilómetros, 3.54 kilómetros chaynalla. Chayna wawqillaykuna panillaykuna obrakunaqa a veces mana cuentata qukunchikchu obrata ruwachipuwachkanchik qayan alcaldenchik qayan gobernadorninchik nispa a veces taqllapayanchik como mana riki bolsikunchikmantachu lluqsin sintinchikchu. Pero wawqillaykuna panillaykuna chiqaptapuniqa bolsikunchikmanta lluqsin. Ima qullqitataq tukun manachu chay huk obrakuna rurananta chaypi suwarukunku? Hinaptinqa chay proyecto ruraqchiki mana valinchu wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspachiki 6 millonesllata riki valorizaykun. No, 6 millonesllam chayqa cuestan nispa valorizaykun. Ese proyectista no sirve, pues wawqillaykuna primer lugar chaymanta pone fallaqamuchkan. ¿Ah? Kay kay estadio Kumana chaypas, ¿ah? Hayka valorizasqaña, sobrevalorizasqaña wakpas kakuch wakmantas qullqita suwakuchkanku wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ah? Chay César Acuñapa chay empresa fantasma nisqan chayta riki rurachkan, chaypas achka kuti quejakusqaña pero hinam chay obra seguichkan riki, Natam qullqita yapaykuspa yapaykuspa más adenda, más adenda nispa ruwakuchkanku wawqillaykuna panillaykuna hinaptinqa. Primer lugar, proyectistakuna mana servikunchu wawqillaykuna panillaykuna porque allin proyectista kanman nispa calculaykuman, kaynam cuestan. Tin chay qullqiwanmi tukunan riki. Sichum ninqa riki, manam ejecutachkaspaña rurachkaspaña ninqa, ¿sabes qué? Kay qullqi mana haypanchu, kaykamalla hayparun, por lo tanto adende. Entonces chay proyectista chiki mana mana servikuq, mana yachaq wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspa riki chay proyectota rurarun riki ruraypaq, sin pies ni cabezas. Chay chiki chay sobrevaluasqa kay obrakunaqa wawqillaykuna panillaykuna. Ma rimaririki wawqillaykuna panillaykuna mana chayllachu mana chayllachu kay Congreso de la República wawqillaykuna panillaykuna. Congreso de la República peleanachichkan llaqtakunata. Tanto Tacnapi, tanto kay Junín lawpi. Tacnapi más fuerte kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Incluso kunan jueves yaykuykunku paro regional nisqanman. ¿Ah? Paro regional de Moquegua. A 48 horas kunan y paqarin wawqillaykuna paqarin viernes. Entonces kunan parota ruraykunku, ¿ah? Hinaspañataq riki paqarin hinalla paro siguinqa, pero ña comisión kunan parlaykuspanku illankuña paqarin tayta inquilino de Palacio, presidente encargado Balcázar paywan riki wawqillaykuna panillaykuna parlaykullanqaku. Imataq pasakuchkan? A ver, imaynanpitaq kay congreso peleanachichkan? Niki kasqas riki o kachkan huk proyecto ley wawqillaykuna pallaykuna de saneamiento de límites de la provincia de Jorge Basadre. Chayta ruwachkanku riki, Tacnapi seguramente Jorge Basadre. A ver, chay provincia, provincia Jorge Basadre. Maymanta pertenece chay? Tacna. creado en 19 de abril 1988 nisqanpiqa chay famoso Locumba. Chay Locumbata yuyachkankichikchu? Qunqarunkichikñami. Entonces chay chaypi riki kunan lindata chayraq, aunque ña chay creacionninpi seguramente kaynin kaynin kanqa linda nispa ninakurqakuña rikaw. Pero a veces chay lindakuna mana respetasqachu, allpa na chay allpayuqkuna nin utaq riki chaypi yachaqkuna, comunerokuna, mana ñuqapaqqa kaycharaqmi allpay kaychamanta, huknin nin mana mas waklawchamantaraqmi pelio riki wawqillaykuna mana kanchu. Tiyaykuspa bueno kaymanta partinakuykusunchik nispa allin buenaslla partinakuy mana kanchu, siempre lindamanta rikaw. Hasta wañuykunawanraq peliokunawanraqmi riki lindata riki dirigichkanku. Linda wawqillaykuna, linda. Entonces chayna pasakuchkan kay proyecto ley 11658 chaywan riki kay distrito Torata ninchu, chayta seguramente allichachkanku lindata hinaspas afectachkan Moquegua allpata. Hinaspa nichkan kay Moquegua allpatam la mitata apakuyta munanku nispaña. No sé ciertochu chay la mitata apakuyta munachkan porque chay proyecto mana makinchikpichu wawqillaykuna pallaykuna, pero riki nada pedazochamantam nichkan wakiqa, pero hasta paro regionalmi yaykurunku wawqillaykuna pallaykuna. Protestar y rechazar este proyecto de ley que cercena territorio de Moquegua y favorece la región de Tacna. La población no está de acuerdo, agricultores, comerciantes, todos se unen a esta paralización de 48 horas, rechazando este proyecto de ley. No cederán ni un centímetro de sus tierras, es lo que indican los pobladores también que han llegado desde el distrito de Torata, zona donde se está pues afectando el sector de Quebrada Honda. Ay, chayna wawqillaykuna pallaykuna kay paro regional yaykukuykunku 48 horas nisqantaraq kay Tacna lawpi. Kaq kaypi kay mapata churaykamun, kaymi Moquegua, kaytam apakuyta munachkan Tacna nispa kay machullay machuta dibuqaykamunku. Ciertochu chay chaynasu imayna, porque chay proyecto leyta seguramente chay allpata hawana, ciertochu chay nisyuta yaykuchkanku, a veces exagerankutaqmi porque kay protestapi imachkanta ni un centímetro nispamiki. ¿Ah? Quizás nadechatapas yaykurun riki, aw, hinaptin chayta mana allichaykuyta atinkuchu, no, kayta kacharisunchu ni un centímetro, hukninpas manam kaymantam ñuqapaqa, hukninpas kaymanta ñuqapaqa, entonces imaynata solución kanqa. ¿Ah? Chayriki protestaman yaykurunku hinaspa mejor nawanña porque Congreso aprobaykamun, autorizaykamun wawqillaykuna pallaykuna. Congreso autorizaykamun, aprobaykamun chay leyta kaqay kaypi incluso congresistapas nichkan, hay congresista por Tacna paysi riki nin riki así kay proyecto leytaqa mana ñuqaykuchu presentaraniku nispa kaypi nichkan, por ejemplo congresista por Tacna Esmeralda Limache riki nin. Ari kay proyecto ley 11658-2024 chay watapiras presentasqaku chaymanta puni hamuchkan kay problema limítrofe wawqillaykuna pallaykuna como chay fecha kay proyectota presentaykurqaku hinaptin riki chay fechamanta wawqillaykuna pallaykuna wakpi tumpa mal hawanakuyqa karqaña mana kunanllachu, mana chayraqchu cuenta tukurunku hinaspa protestachkan mana. Kay desde 2024 mantaraq kay problemaqa hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkan riki kay Moquegua lawpis linda kachkan kay Quebrada Honda y distrito Torata nisqanman. Pero kay congresista nin manam ni huk centímetrotapas afectanchu, manam chay recorte territorialqa kanchu kay región Moqueguataqa nispa. ¿Ah? Ñam chayqa puntamanta linda churasqa, chayllatam kunan riki demarcacionta riki sumaqta chay hituta churapaykusunchik nispa nichkanchik, chayllam chayqa nispa. Bueno, kaypi nichkantaq kachkantaq proyecto ley 24799, chaypas chaypi kachkan kay creación de la provincia Basadre de Tacna, creachkasqaku musuqta, chaypi chay mapa referencial chayta qhawarinku, chaypi kunanqa sikunakuy riki wawqillaykuna pallaykuna qallakuyku. Manam kayqa lindaymi, manam ñuqapam kay allpaymi. En realidadqa chayta parlarinanku riki, como hukninpas mana aceptanchu, hukninpas mana aceptanchu, al final mana pipas aceptaptinqa imapi tukunqa chay. Mana chayllachu, mana chayllachu, huk proyecto leypas kachkantaq kay Junín y Cusco, kayqa yunkapi wawqillaykuna, kay yunkapi kay problema kachkan. Problema entre Junín y Cusco. Kay Bray, famoso Bray, chaypiya. Ari kay Ayacuchopas Huancavelicapas tupachkanmi chay Braypiqa, rikaw. Pero waka tumpa chupacha tupanachakuchkasqaraqmi Junín y Cusco law. Kachkan riki kay proyecto ley wawqillaykuna pallaykuna, creación del distrito ima distritotaq kay Tambo N, el Tambo del N. Chay distritotas qispichikuchkanku. Chaypi riki nin, kay tupanakuqpi ruwaptinku perdiykunqam Junín más de 440 kilómetros. Chayna lindas ripukunqa kay musuq distritoman. Chaysi kay Junín lawpi kaqkuna chay tupaq allpata rin mana kachariyta munachkankuchu paykunapas igual wakpipas protesta wawqillaykuna pallaykuna. Chay lindakunata sumaqllata tupaykachiychik hinaspa ruwaykuchik. Claro kayqa musuq creación. Chaychiki delimitakuchkanku ri kaychamanta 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 wakiqñataq manam perteneceymanchu nispa, pero kachkantaq wakiq casopiqa kay Huancavelicamanta qayninpi rimarqanchik hinaspa imatam nirqanchik. Que chaypiqa nichkanku manam atención kanchu kay distritoman, por lo tanto pasakusunchik wak distritoman, wak provinciaman nin, nin distritontin pasakuyta munanku huk provinciaman. Y bueno, chaypas pasakunman, hay achka casopi chayta qhawarinchik, kan llaqtakunapas manam kay distrito atendewanchu, por lo tanto pasakusaq wak distritoman nispa hasta comunidadkunapas pasakun. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq Junta Nacional Justicia paykunapaq chaqaya qullqi como Junta Nacional Justicia kay Congreso Fujimoristata riki kasuchaykuspan Delia Espinosata qhariarunku kunanñataq riki disciplinachkanku chay Carhuanchotapas qhariarunku Carhuanchomiki mama Keikota carril ukama apaykachirqa prisión preventivawan por venganza paytapas hurqurachinku y wakiqkunatapas igual wischuchichkan riki wawqillaykuna pallaykuna pichqa juezkunatawan nin riki aw qayninpa chayta ñawincharqanchikña. Entonces como kasuchaykun Fujimorita kay Congreso Fujimoristata kunanñataq kay Congreso Fujimorista chay favorta pagaykuchkan huk favorchawantaq. Ima favortaq chay? Sueldochanta yapaykuchkan paykunaman wawqillaykuna pallaykuna. Kay Junta Nacional Justiciapi llamkaqkunas gananku 12,000 soles. Ya, kunanqa mana, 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 35,000 soles, mana ni 12,000achu. 35,000 solestas gananku, y pero chaymantapas 10,000 maschataqa 12,000 solestaraq yapaykunqa 47,000 solestaña gananqaku. Un dineral wawqillayku, ni presidentepas chaynataqa gananchu, ni Banco Central Reservapi kaqpas chaynataqa gananchu, chaynatachu gananpas, yaqa chay chaynatachus ganachkan Banco Centralpi llamkaq. O sea, mana kanchu qullqi llaqta atendinapaq, pero paykunapaqqa qullqi. Congresopi bonota qunakuykunku, chaqaya qullqi kanchu chay beca 18paq. Igual kay Congreso lliw qullqita qunakurunku wawqillaykuna palaykuna kunanqa bonota chaskikuykuspa ripuchakunqaku kay 28 ya. Aunque chayta nichkan Rospigliosi manam kanchu bonoqa yanqam chayqa yanqam chayqa pero kachkanmi wawqillaykuna palaykuna ñata chaymantaqa rimachkanchikña. Igual chay Tribunal Constitucionalmanpas qullqita yapaykachin kunanñataq Junta Nacionalman ya mas qullqi chaskikunankupaq imapaq kay Junta Nacional Justicia wawqillaykuna palaykuna servikun kay Congresopas imapaq servikun chay Tribunal Constitucional nisqanpas manam servikunchu wawqillaykuna palaykuna llaqta waqachillam chaykuna. Chaqay chay kachkan chay pikunataq kay qullqi ganananpaq aprobachkanku. Ahí está, bancada de Fuerza Popular, APP, Perú Libre y Somos Perú. 67 a 70 votos nisqanwan wawqillaykuna palaykuna qullqi chata yapaykachinku. Imaynanpi? Chay jueces fiscal nisqankuna chay leyes pro crimen nisqan mana kasukuqkunata riki disciplinamuchkan. Así que ahí está su propinita pues. Gracias por hacer caso, ahí está. Masta kasuanki nata masta yapasaykaqa nisparaqchik. Ma rimari wawqillaykuna palaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq chaynallataq norte lawpas qallakaykamunña qayninpakuna rimarqanchik kay sur lawqa ñam qallakaykamunña rakinakuyta Arequipapi riki chaqaya chay Frente Defensapi, Frente Defensa de Cono Norte ninchu hina Arequipapi kaq paykuna nimuchkanña sur lawpi lliw organizakuykusunchik hinaspanchik qispichisunchik República del Sur nisqanta nispa rikaw. Pero kunanpas wawqillaykuna pallaykuna kay rimay rikuriykamun nortekunapas manas quedanqachu nortepas nimuchkanña. Sur lawkunam llumpayta burlakuwan llumpayta asikuwanchik llumpayta mana waqachiyqa kanchu solamente burlakuy asipayay. Sur rakikuyta munaya ñuqanchikpas nortepas rakikusunchik nispa chaypas qallakaykamun cierto chay imaynaya pero kaynam kay willakuykuna muyurichkan. República del Norte, República del Sur y República de Lima. Chay kimsa rakinakuy kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Aunque nortemantaqa manam rimay karqachu, solamente surkunallam rimarqaqa y chayman tupachispallam wakiqkuna riki dibujuchakunata churamurqaku República Norte, República Lima, República Sur nispa. Chay poco a poco riki chiqapchakamuchkan rikaw. Entonces imapiya kay quedaronqapas kayna rimaykuna. Chay 2023 watapiraqmi kay rakinakuy rimay rikurimurqa y kunan más fuerzawan wawqillaykuna pallaykuna puririchkan. Chayñata riki chaynallataq ankaypas wawqichallay panchallay kaqay camión material electoral de procesos nacionales o proceso nacional de elecciones nisqan chay ONPEpa chay camionnin o chay materialnin apapakuq ruparon wawqillaykuna pallaykuna. Ima material electoral tay aparqapas chay pasakun kaqaya kunan punchaw kay provincia Canta nisqanpi. Incluso redes sociales ninta riki churaykaramunku chay carro rupasqanta, a ver ñuqanchikpas churaykusunchik chaynaqa qhawarinanchikpaq. Ahí está, waqay carro rupakuchkan, ruedan wawqillaykuna, ruedan. Waknatañataq wichqarusqa suma sumaqta kichakunchu. Ahí está. Rumikunawanraq takaspaña kichasunchik nispa waklaw rupakuchkan, pero al final wawqillaykuna pallaykuna imaynam quedaron total wawqillaykuna pallaykuna todo material electoral. A ver, cambiaykusunchik huknin videonchikwanñataq. A ver, a ver. Chaypichu nichkan, a ver imaynataq chay quedaron. Hinalla, hina chayllam chay. Al final imaynataq quedaron, qaqay total. Qaqay rupasqa wawqillaykuna pallaykuna, total, kaymi. Chay videopi qhawasqanchikpiqa solamente qhawakuchkan chayllaraq ruedan rupachkan, qhipan lawqa normallaraq kachkan, rikaw sanuchallaraq. Pero kaqa kaypi rupayta tukurun, kay carro totalmente carbonizado wawqillaykuna pallaykuna. Chaypis kay material electoral riki kakusqa, incluso huk video kachkan, manachus chaytaqa churaykamunchikchu. A ver, a ver. Chaypichu kachkanpas manam rikaw, manam. Entonces, chaypi nichkan riki totaltam chay material electoral ruparusqa nispa. Tukuy pampapim chay materia electoralpis kachkarqa. Ahí está, ahí está. Justamente kaqay kay partichata, a ver, maschata kurchaykusunchik, maschata hina kaypim kachkasqa. Waqay tukuy pampapi, ahí está, dice ONPE wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay ONPE nichkan kay pampapi kay qaya kaypas ONPE yanarisqaña kaymi mas qawchata notakuchka kaypis O ollaña qawakuchkan. Total carbonizado materiales wawqillaykuna ima material ya kay kakurapas actakunachu, no creo que sea actas, ima material ya kakunpas materia electoral ninma. Chaysi riki kay Huánuco Pascomanta rinman kasqa chay a propósito chay kañaykunku, pero kay videoman hinaqa riki ruedanmi rupayta qallayku, as ruedan chay freno riki por mal mantenimiento ruparin riki, yachanchik wawqillaykuna paykuna siempre kay programa qhawachkanchik riki carrokuna rupaqkunata por cortocircuito o taq rueda ruparutin chaymanta qallakuykun chaymantaqa riki rupan kaqay paqwaychatami ruparun wawqillaykuna pallaykuna, materia electoral. Chay nichkaranchik kay Huánuco Pasco chaymanta rinman kasqa kay materialkuna Limaman. Y kunan ruparun kanchu material. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki kay elecciones manta rimaptinchik, ari kay Jurado Nacional de Elecciones, ari seguramente redes sociales kunapi qawarqankichik hinaspa riki nirqankichik ari kay Juntos por el Perú me presentachkan nulidad de actas chaykunata principalmente kay extranjero pata chaqa irregularidades karun, incluso videokunapas kachkarqa, pero como mana riki pruebawanchu presente solamente escritollata hinaptin chaqaya Jurado Nacional de Elecciones asikaramun wawqillaykuna pallaykuna kay publicaykaramun hinaspa nin yanqakunata chaqay mana pruebayuqta yanqa falacias nin, o sea yanqa rimaykunawan anulayta munan kay eleccionta kay actakunata nispa wawqillaykuna pallaykuna kay Jurado Nacional de Elecciones rechazaykaramun. Chaynata chay extranjeromanta rimaspapas, chay extranjeropipas ñuqaykuqa cumpliykurqanikum normal chay protocolokunata, imaynan chay protocolokuna, chay valija especial chaypi apamunaykupaq ñuqaykuq chayta cumpliykuspam apachimuraniku, así que manam kanchu ima mana allin ruraypas nispa. Pero paykunapas rimayllawantaqya manataqya publicamunkuchu kaqay kaqay kaynatam valijakunata chaskirqaniku kaymanta hamuqta wakmanta mana chayaq kanchu, simplemente rimayllawantaq paykuna defendikuchkanku. Acusaqninpas rimayllawanta acusachkan, pero yachasqanchik hina acusaqninkunapaq kachkantaqya pruebakuna internetpi, redes socialeskunapi, fotokuna, videokuna, riki, quejakuna, pero mana riki chiqaptapuni chay como prueba, pruebachu servikusqa. Chayna pasakuchkan. Chaynataq kay tayta Porquiwan wawqillaykuna, Porquisitopas rabiachikuchkantaq. Porque riki nin ima nispa ñam notificaniña kay Jurado Nacional Eleccionista. Ñam Congresomanpas notificaniña. Manam ñuqaqa senador kasqaytaqa juramentasaqchu nispa. Kay periodo parlamentario 2026-2031 chay watapaq riki kaykunan tiyaykuchkanku. Ñam citaniña kaqay al Oficialía Mayor del Congreso Giovanni Foro Flores. Chaqay 22 de junio nisqantaraq, 22 de junio riki qayninpalla, lunesllatam chay rimaykuna kaptinña, rimay kaptinña, pero eso también ya no vale, pues, apuntantam chaytaqa ruwanan karqa. Entonces, ñam kaqay mesa de partes ninta, pero wawqillaykuna pallaykuna, chay Oficialía Mayor del Congreso imatama kayta kasunqa. Manamiki kay Aliagaqa congresistaraqchu. Chayraqmi wakiqman kunan punchaw entregaron credencialninta, wakinmanñataqsi entreganqa paqarin. Chaynatami Jurado Nacional de Elecciones citakaykamurqa jueves, viernesmi entregasun credencialninkunata llapallan congresistakunaman. Seguramente listaykunku rika, oh, a ver, tal tal partido, tal grupo, ya, chaskichik kayta nispa rika, oh, sutinchaykuspa, na chaypi llapanku yanqa yarqaymantapas Jurado Nacional Eleccionista tiyapayanankupaq. Día jueves, tales, tales, tales congresistas, día viernes, tales, tales, tales congresistas, nispa chika citaykarirqa. Chaqaya riki Jurado Nacional de Elecciones citaykusqa Aliagataq, Aliaga, ya, Hamuy chaskikuy nispa, aunque Aliaga cartata mandakurqa Brown ama ñuqamanqa quwaychu qatiqniyman quchaykapullaway en vez de ñuqaman quwanayki nispa, y jurado de resolución nisqa contestakunña. Manam ñuqaqa qatiqniykiman quymanchu. Qanmiki ganarunkiqa, por lo tanto, qampam credencialniykiqa kachkan. Así que chaskikuy hinalla. Juramentaypas amapas chayqa manam ñuqapiñachu, chayqa congresopiñam. Chayta como contestakurun Jurado Nacional de Elecciones, hinaptinñataq chiki oficialía mayor congresoman mandaykun. Pero wawqillaykuna manaraqmi congresistaraqchu, manaraqmi que ni credencialnintapas chaskinraqchu. Entonces, imatama kay oficialía mayorpas contestamunqaqa. Jurado Nacional de Elecciones makillanpiraqmiki kunanchu chay nan chay resolucionnin lluqsimura, paqarinraqchu chayraq lluqsimunqa, imaynaya. Chaytaqa mana willanchik, manataq investigaykuranichu, haykapipaq ya chay notificasqa kachkan, citasqa kachkan kunanpaqchu, paqarinpaqchu. Entonces chay chaskiykusqanmanta chayraq riki wawqillaykuna pallaykuna juramentananpaq. Ñam ñuqaqa nañiña notificaniña, por lo tanto, ya manam juramentasaqchu nispa, pero Jurado Nacional de Elecciones kaqayninña, proclamasqañam qamqa kachkanki, credencialnikipas kaqaya, así que ñuqaqa manañam chaymanqa metikuniñachu niykam Jurado Nacional de Elecciones, wawqillaykuna, pallaykuna. Imaynanpi ña ninchikña, imaynanpitaq kay Aliaga chay renunciaypi hikutakuchkan, porque Limamansi riyta munachkan como teniente alcalde. Cambiollata rikaw, kunan kay gestionpimi Aliaga kasqa alcalde, qatiqninñataq Regiardo. Y kunan kay hamuq gestionmanñataqmi Regiardo richkan como titular alcaldepaq y kay Aliagañataq qatiqninpaq. Y cambio cambiollata riki ruwayta munachkanku chaynapi hinalla siguinankupaq. Pero ña Jurado Nacional de Elecciones chay inscripcionta rechazaramunña rikaw, rechazaramunña, señor. Tú eres senador electo. Imaynamá huk cargopi kachkaspayki huk cargomanraq rinki, pero electollaraqya karqa rikaw, electollaraq manaraq ni juramentaraq, chayraq chiki senador electo con credencialpas kanqa paqarinmantaraq o kunan chaskuspaqa kunanmantaraq. Entonces chay reclamokuna kachkan como al vacío wawqillaykuna pallaykuna. Claro, chay juramentaymanta quizá riki manam juramentasaqchu, pero chayqa riki chay punchawñachik wawqillaykuna pallaykuna. Yo sé que oficialidadpas manachus chaytaq contestamunqaraqchu, señor Aliaga, manam ni credencialnikipas kachkanraqchu, imatama chaytaq contestamusayki ninqachiki. Bueno, chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay Aliagawanpas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, anki ña hora tukurunña kunanqa, hora tukurunña. Pero ichaqa huk rimaychallataña kaypi rimachaykusunchik rikaw. A ver, a ver, imam chay yaykurun mamallay mama. A ver, un ratito. Un ratito kaynam piñakurun justamente yaykuykunaypaq. Kachkaptinchik. Un ratito, ahorita vamos a solucionar. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, nichkarqanchik riki imaman chayaykurun. Kay huk rimaytawan anki ña hora riki ña ganarullawanchikña, pero huk rimayllata rimachaykusunchik riki ripuchakunanchikpaq. Ahí está, ahora sí. Brasil, Brasilman risunchik wawqillaykuna pallaykuna, kayqa riki kay yachaykunamanta rimariymi, yachaykunataqa kay siempre hasta rimarichkanchik. Ñas Brasilpipas qallakuykunña riki fabricación de inmunoterapia, chay inmunoterapia riki wawqillaykuna pallaykuna kay cáncer vencinapaq. Chaysi gratis kakunqa chayta riki kay Instituto Butanán nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay Sistema Público de Salud de Brasil nisqanpi llamkaykamuchkan. Producto nacional Pembrolizumab, medicamento para tratamiento oncológico. Entonces, vacunakunapas lluqsimuchkanña, incluso napas Putin, Rusiamanta nimuchkanña, cancerpaq vacunaqa ñam kachkanña nispa, igual Cubapas, Cubapas, wakiqkunapas, Entonces hamukuchkan ya vacunakuna poco a poco riki rantipaq chayamunqa riki kay ñuqanchik lawkunamanpas, pero chay fabricasqanku llaqtakunallapiraq kay vacunakuna o kay inmunoterapia, por ejemplo Brasilpi chaykunapas puririchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapi tukurunqa hinaptin mercadoman chayamunqa, aunque mercadopi seguramente kachkanña, pero sapa llaqtataqmi autorizanan, por ejemplo kay Perúpi chay vacuna ruso chayamunanpaqqa kay Ministerio de Salud a través de DIGEMID riki autorizanan chaynapi yaykumunan. Hampichikuyta munanki, chay vacuna chaskikuyta munanki hinaspaykiqa illanaykiya hasta wak llaqtakama chaypi chaskikamunayki. Kaypiqa mana rantiyta atisunchu porque kay Ministerio de Salud raqmi autorizanan hinaptinraqmi chayraq yaykumunqa wawqillaykuna pallaykuna chay hampikuna. Chaymi a pesar que rimachkanchik ñas vacunakuna kay kachkanña hampikuna wak kachkanña nispa niptinchikpas mana kay Perúpiq kanchu rantipaq. Porque manaraq chay DIGEMID autorizasqan rayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Con eso de ripukunchik ya son ya 9:17 de la noche paqarinkama tutamantakama riki wawqichallaykuna panichallaykuna ripukullani. A ver, revisachaykusunchik si tenemos algún comentario, algún saludito ripuchakunanchikpaq aviachakunanchikpaq. Mallay mama maypiraqchi kachkan salunchik kay chinkaqkunamanta qunqarusqanchik rimaykuyta, pero kachkan tiempo riki chaymanta rimananchikpaq. Saluditos para Juan Carhuapoma Paco Taype. Saluditos, kunan ripukullanchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe.